sumar í augum þér, angandi gróður kolan hlý og gleðin í hjarta mér. Söngur í lofti, sólin hlær og svo eru brosin þín, yndislegri en allt sem grær og ilmar og hjalar og skín. Ástin og undrið, æskunnar förunautar, nemum og njótum næði meðan gefst. Látum svo daga líða á ný með ljóða vörum mér. Sólbrúna vanga, siglandi ský og sumar í augum þér. Ástin og undrið, æskunnar förunautar, nemum og njótum næði meðan gefst. Látum svo daga líða á ný með ljóða vörum mér. Sólbrúna vanga, siglandi ský og sumar í augum þér. Dagurinn kveður mánans bjarta brá, blikar í skýjasundi, lokkar í blænum, leiftur augum frá, loforðum endurfundi. Góða nótt, gamanið líður fljótt, brosin þín, blíða mín, er birtan úr austri skín. Dreymi þig sólskin og sumarfrið, syngjandi fugla og lækjarnir. Allt er hljótt, allt er hljótt, ástin mín góða nótt. Dreymi
Allt hljótt, allt hljótt, ástin mín góða nótt. Hún heitast þig elskað og fyrirgaf þér. Hún ætíð skjól þitt, þinn skjöldur og hlíf. Hún íslenska konan sem ól þig og þér helgar sitt líf. Með landnemum síldúnum svarrandi haf, hún sefaði harma, hún vakt hún svaf. Hún þerraði tárin, hún þerraði blóð. Hún var íslenska konan sem allt á að þakka vor þjóð. Hún var ambáttin hljóð, hún var ástkonan rjóð, hún var amma svo fróð. Athvarfum renningsins, inntak hjálpræðisins, líkt frá kyni til kyns. Hún þraukaði hallærin, hungur og fár. Hún hjúkrað og strítaði, gleðisnauð á. Hún enn í dag fórna sér endalaust mál. Hún íslenska konan sem gefur þér allt sem hún á. Hún brúður sem skín, hún barnsmóðir þín, hún björt sólar sín. Hún ást hrein og tær, hún alvaldi kær, líkt og Guðs móðir skær. Og loks þegar móðirin lögð í mold, þá lítur þú höfði og tár fall á fold. Þú veist hver var skjól þitt, þinn skjöldur og hlíf. Það var íslenska konan sem ól þig og gaf þér sitt líf. En sólin hún hnígur og sólin hún
sjá þér við hlið þín hamingju dís, sem ætíð skjól þitt, þín skjöldur og hlíf. Það íslenska konan, tákn trúar og vonar, sem hann þér og þér helgar sitt líf.
Í nafni Guðs Föður og Sonar og heilags anda biðjum. Himneski Faðir, þú sem reistir son þinn frá dauðum. Hjálpa oss að syrgja ekki eins og þeir sem ekki hafa von, en hjálpa oss að syrgjast á óttanu við dauðan í öruggri vonum upprisu og eilíft líf. Lát oss vera minnug þess að þú telur daga vora, svo að vér megum öðlast viturt hjarta. Blessa oss þessa stund í helgidómi þínum, vér kveðjum kæra vinkonu Þórunni Árnadóttur og felum hana í arma miskunnar þinnar. Fyrir Jesú Krist drottinn vorn, í nafni hans biðjum vér. Amen. Í Davíðssálmum segir: Lofa þú drottinn sála mín og allt sem í mér hans heilaga nafn. Lofa þú drottinn sála mín og gleym eigin einum velgjörðum hans. Hann fyrirgefur allar misgjörðir þínar, læknar öll þín mein, leysir líf þitt frá gröfinni, krýnir þig náð og miskunn. Náðugur og miskunnsamur drottinn, þolinmóður og mjög gæskuríkur. Eins og faðir sýnir miskunn börnum sínum, eins hefur drottinn sýnt miskunn þeim, óttast hann. Því að hann þekkir eðli vort, minnist þess að vér erum mold. Miskunn drottins við þá óttast hann, varir frá eilífð til eilífðar. Amen. Undir bláhimni blíð sumarsnætur, barst í arma mér rós fagra með.
var snortin af yndisleik þínum, ástar þráin honum felld. Þú ert ljósblik á lífsynni mínum, þú ert ljóð mitt og stjarna í kvöld. Ég vil dansa við þig meðan dunar þetta draumblíða lag sem ég ann, meðan fjörið í æðunum funar og af fögnuð í hjarta mitt brann. Og svo dönsum við dátt, þá gaman, þegar dagur í austrinu rís. Og svo leiðumst við syngjandi saman, út í sumarsins paradís. Út í sumarsins paradís. Svo ritar postulinn Páll: eins og við höfum borið mynd hins jarðneska munum við einnig bera mynd hins himneska. En það segi ég bræður að hold og blóð getur eigi erft Guðs ríki, eigi erfir heldur hið forgengilega og óforgengileikann. En þegar hið forgengilega íklæðist óforgengileikanum og hið dauðlega ódauðleikanum, þá mun rætast orð það sem ritað er: dauðinn er uppsvelgdur í sigur. Dauði, hvar er sigur þinn? Dauði, hvar er broddur þinn? Guði séu þakkir sem gefur oss sigurinn fyrir Drottinn vor Jesú Krist. Amen. Í bljúgri bæn og þökk til þín sem þekkir mig og verkin mín. Ég leita þín, Guð leittu mig og lýstu mér ævistig. Ég reika oft á rangri leið, sú rétta virðist aldrei greið. Ég geri margt sem miður fer og man svo sjaldan eftir þér. Sú ein bæn í brjósti mér, ég vetur kunni þjóna þér, því veit mér fer það veginn þinn, að verðir þú æ Drottinn minn. Að verðir þú æ Drottinn minn. Heyrum heilagt Guðspjall sem hljóðar svo í Drottins nafni. Þá hvíldardagurinn var liðinn, keyptu þær María Magdalena, María móðir Jakobs og Salóme ilsmyrst til að fara og smyrja hann. Og mjög árla hinn fyrsta dag vikunnar sólarupprás
koma þær að gröfinni. Þær sögðu sín á milli, hver mun velta fyrir oss steininum frá grafarmunnanum. En þegar þær líta upp sjá þær að steininum hafði verið velt frá, en hann var mjög stór. Þær stíga inn í gröfina og sjá ungan mann sitja hægra megin, klæddan hvítri skikkju, og þær skelfdust. En hann sagði við þær, skelfist eigi. Þér leitið að Jesú frá Nasaret, hinum krossfesta. Hann er upprisinn, hann er ekki hér. Sjá, þarna er staðurinn þar sem þeir lögðu hann. Þannig hljóðar heilagt Guðspjall, lof sé þér Kristur. Amen. Endar sem gulnað blað geymir óræð orð, eins og gamalt heit sem búið að brjóta. Þar
Náð sé meður og friður frá Guði föður vorum og drottni Jesú Kristi. Amen. Drottin, þú rannsakar og þekkir mig, hvort sem ég sit eða stend, þá veist þú það. Þú skynjar hugrenningar mínar álengdar. Hvort sem ég geng eða ligg, þá athugar þú það, og alla vegu mína gjörþekkir þú. Því að eigi er það orð á tungu minni að þú, drottin, þekkir það eigi til fulls. Þú umlykur mig á bak og brjóst, og hönd þína hefur þú lagt á mig. Þekking þín er undursamlegri en svo að ég fái skilið, ég henni eigi vaxinn. Hvert get ég farið frá anda þínum og hvert flúið frá augliti þínu? Þótt ég gjörði undir heima að hvílu minni, sjá, þú ert þar. Þótt ég lyfti mér á vængi morgunroðans og settist við ysta haf, einnig þar myndi hönd þín leiða mig og hægri hönd þín halda mér. Dagur og nótt eru jöfn fyrir þér. Amen. Þannig talar Davíð sálmurinn til okkar í dag, er við kveðjum kæra vinkonu Þórunni Árnadóttur, þökkum samleið og samvistir og felum hana góðum hugi, góðum Guði, vonglöð í hjarta. Þetta er hugleiðing og játning eins og blandin efa í þessum orðum sálmsins bærist sársauki, angurværð, sprottin af einhverjum undarlegum aðstæðum, kröggum lífsins sem við vitum ekki hverjar eru, en við vitum samt hvað eru kröggur lífsins. Orð sem tala sterkt til okkar, þótt gömul séu, því mannleg reynsla og mannleg þjáning er söm, breytist ekki þótt aldafar heimur, lífskjör og möguleikar verði aðrir. Lofgjörð sálmsins geymir ríkulegt trúartraust, hún er eins og yfirlýsingum að Guð er góður, heimurinn, lífið er hans, af honum, frá honum, að Guð veit allt, vakir yfir og þekkir allt. Ekkert er honum hulið, ekki innstu þrár og leyndardómar mannanna, allt það sem við getum falið fyrir öðrum. Allt er honum bert og ljóst. Og sálmurinn kennir líka að hvert sem hlutskipti okkar verður, þar er Guð, líka í myrkrum, í sorg, í kvöl, jafnvel í undirheimum, þar sem allt sem gefur von og líf og vöxt og birtu virðist fjarri, þar erum við ekki ein, þar er Guð, þar leiðir hönd hans fram hjá villum og vegleysum. Lífið sem Guð gefur er dýrmætt, að fá að vakna til nýs dags er Guð gefur og hugsa til verkefna sem framundan eru. Vera til, glaður og reifur í leik og í starfi. Það er mikil blessun. Við kveðjum vöku konu, öðlingskonan Þórunn Árnadóttir var fædd á Hólmi í Landbroti þann 1. apríl árið 1935. Foreldrar hennar voru hjónin Árni Sigurðsson og Eyjólfína Eyjólfsdóttir bjuggu þar í Austurbænum, en margbýlt var í Hólmi. Og í Hólmi var mikið umleikis. Þar var sláturhús, smiðjur alls konar, þar sem unnið var meðal annars að samsetningu heimarafstöða, smíði þeirra sem gjörbreyttu lífskjörum í Skaftafellssýslum og víðar land. Og hráefnið voru strandaðir togaraskrokkar á sandinum sem menn sóttu af harðfylgi. Þetta var frumkvöðla setur, þarna mikið líf, mikil uppbygging
og bjartur hugur. Þórunn var elst 4 barna foreldra sinna, þeirra uppkomust. Yngri eru systurnar Halldóra, Sigurrós, Guðrún Áslaug og Elín Gíslína. Og alla tíð hefur verið mjög kært með þeim systrum og þær haldið náið sambandi. Á Hólmi átti Þórunn uppvöxt sinn, en við fermingaraldur flytur hún upp á síðuna, Steinsnar reyndar, með fjölskyldunni að Heiðarsseli, bæinn sem rétt við Fjaðrárgljúfrið ótrúlega sem allir vilja nú sjá. Heiðarsel, staður með mikla náttúrufegurð, gróinn og grænn, veðursæll og góður. Iðjusemi og dugnaður var einkennismerki Þórunnar alla tíð. Ung byrjaði hún í verkunum, úti og inni með foreldrum sínum að Hólmi. Hún sótti matreiðslunámskeið á Kirkjubæjarklaustri og réðst síðan kornung sem matráður að smíðaskólanum sem starfræktur var á Hólmi. Það var stór hugsjón sem stóð að baki þessum skóla, líklega fyrsti iðnskólinn á Íslandi, og þangað sóttu margir ungir menn vítt af landinu að sækja menntun til skaftfellskra hagleiksmanna sem voru annálaðir fyrir færni sína og hugvit. Og þessir ungu menn komu vítt að. Einn þeirra var Rafn Jónsson frá Einifelli í Stafholtstungum. Þau Þórunn felldu hugi saman og gengu í hjónaband á jóladag árið 1954. Þau eignuðust 7 börn. Elstur er Jón, kona hans er Margrét Þorláksdóttir, þá Sigríður Kristín, maður hennar er Einar Hannesson. Þau eiga 4 börn og 9 barnabörn. 9 barnabörn og 5 barnabarnabörn. Þá Anna Eygló, maður hennar er Sveinn Gunnar Eðvarsson. Þau eiga 3 börn og 2 barnabörn. Þá Kári Þór, kona hans er Guðbjörg Dagný. Þau eiga 4 börn og 8 barnabörn. Þá Erlingur Smári, sambýliskona hans er Unnur Karlsdóttir. Hann á 5 börn og 5 barnabörn. Þá Kolbrún Alma, maður hennar er Hafliði Ólafur Gunnarsson. Þau eiga 5 börn og 9 barnabörn. Yngstur er Júlíus Árni. Kona hans er Helle Larsen og eiga þau 2 börn. Þetta er mikil upptalning, mikill lestur og vonandi rétt með farið. Stór og mikill flokkur sem hér kveður og þakkar af hjarta, yndislega ætt móður, móður, ömmu, langömmu. Rafn lést fyrir liðlega 9 árum, Guð geymi hann í friði sínum. Hann hvílir í Prestbakka kirkjugarði austur á Síðu og hinsta för Þórunnar verður þangað á morgun, þar sem hún fær hvílu við hlið Rafns síns. Þórunn var afar tengd ættarsveit sinni, fæðingarsveit og öllum þeim slóðum fyrir austan vötn. Margar ferðir fóru þau Rafn austur á Síðu og í landbrott, gjarnan með börnin eins og tök voru á hér fyrr á árum. Þegar allt var flóknara með ferðalög og ekki skotist milli landsluta. Leiðin löng og oft torsótt og farartækin frumstæð með við það sem við venjumst nú. En römm var taug Þórunnar austur fyrir og fyrir löngu var það ákveðið með þeim hjónum að þau myndu hvíla saman fyrir austan. Innan við tvítugt gekk Þórunn eða Tóta, eins og hún var yfirleitt nefnd,
í hjónaband. Börnin komu síðan eitt af öðru. Hún hafði reyndar ekki komið í Borgarfjörðinn fyrr en hún flytur hingað kornung með manni sínum. Fyrst að Einifelli, síðan að Hafþórsstöðum, þar sem þau bjuggu í 2 ár, þá að Hermóðsstöðum, þar sem þau bjuggu í 8 ár, þá austur í Rangárþing tíma og loks hingað í Borgarnes, og hér var staður þeirra upp frá því. Það var ekki mulið undir Tótu, hún þurfti að hafa fyrir hlutunum. Vinnudagur hennar var alltaf langur, sjaldan hvíld eða hlé, hún alltaf að í verkum sínum margvíslegum og viðfangsefnum sýndi hún staðfestu, skipulag og jafnlyndi. Sama á hverju gekk, áfram var haldið. Mögnuð fyrirmynd var hún. Það má kannski segja að það sem hún vissi nýjan dag að morgni var kannski það eitt að hann yrði annasamur, fullur af verkefnum, áskorunum og prófum. En öllu skilaði hún með stórkostlegri prýði, verkglöð, dugmikil, jákvæð og glaðlynd. Uppörvandi og drífandi. Hún var matmóðir mikil og annálaður meistari í kleinubakstri og hún kunni víst ekki að elda nema í gríðarstórum pottum. Gæti hafa orðið smá vandamál svona seinni árin þegar fækkaði á heimili. Enda munnarnir margir að metta og heimilið að auki gestkvæmt. Og hún vann sín góðu verk hverja stund meðan dagur hennar varði. Og börnin þurfti ekki bara að fæða heldur líka klæða og hún saumaði og prjónaði föt á skaran sinn og áfram hélt hún með ömmu og langömmu börnin. Og jafnframt þessu vann hún mikið utan heimilis. Það var eins og þessi kona ætti endalausa orku. Hún vann við barnaskólan á Varmalandi, í sláturhúsi á Kljáfossi og hér í Borgarnesi á hótelinu hjá vini sínum Pétri. Hún vann í saumastofum tíma í sláturhúsinu og við uppskipun á fóðurbæti og áburði og síðar stóð hún fyrir handverksmarkaði með vinkonum sínum. Margir muna þær bjóða fram varning sinn í fordyrinu á Nettó yfir sumarmánuði og í aðdraganda jóla. Þar fóru flinkar sölumanneskjur og þetta setti skemmtilegan svip á bæjarlífið. Í Tótu bjó rík hjálpsemi og rausn. Þótt hún ætti í sjálfu sér nóg með sitt var hún alltaf reiðubúin að verða að liði, styðja og uppörva. Það eru því margir sem hafa mikið að þakka nú við leiðarlok. Og svo voru það jólagjafirnar sem börn og barnabörn fengu, hver og einn fékk sína gjöf, stundum keypta og oftar en ekki handverk hennar, mjúkur pakki, góður pakki. Félagsvera var hún mikil. Hún söng í kirkjukór í Norðtungu, virk og drífandi í kvenfélögum í sveit sinni og hún naut þess að ferðast landið og átti marga kæra vini í ferðaklúbbi hér í Borgarnesi sem fór vítt að njóta lands og fegurðar í góðra vina hópi. Hvað er betra? En allt hefur sinn tíma.
að fæðast, vaksa upp, starfa, láta sig dreyma, elska og sakna og að lyktum kveðja þennan heim. Góður maður ber fram gott, úr góðum sjóði hjarta síns, segir drottinn Jesús. Það eru orð að sönnu Þórunni, öllum velviljuð, hjálpsöm og kær félagi. Þannig minning dýrmætur sjóður, eign sem ekki fyrnist eða gengis fellist. Ágæta fjölskylda og vinir, Guð blessi og helgi minningar ykkar allar. Við kveðjum í auðmýkt, í þökk og biðjum að Drottinn leiði hana til hvíldar í eilífum friði sínum. Í þeirri góðu von felum við kæra systur góðum Guði. Guð geymi þig og varðveiti í friði sínum Þórunn Árnadóttir. Guð sé okkur öllum náðugur og miskunnsamur í lífi og í dauða. Í Jesú nafni. Amen. Takið postulegri kveðju. Náðin Drottins vors Jesú Krists, kærleiki Guðs og samfélag heilags anda sé með yður öllum. Amen. Guð Faðir í himnaríki, miskunna þú oss. Guð Sonur og lausnari heimsins, miskunna þú oss. Drottinn Guð, heilagi andi, miskunna þú oss.
Nú lætur þú drottinn þjón þinn í friði fara, eins og þú hefur heitið mér, því að augu mín hafa séð hjálpræði þitt, sem þú hefur fyrirbúið í augsýn allra líða, ljós til opinberunar heiðingjum og til vegsemdar lýð þínum Ísrael. Biðjum, Faðir vor á himnum, við þökkum þér fyrir sérhverja góða gjöf í þessu lífi og fyrir von eilífs sem þú hefur endurfætt oss til, fyrir upprisu Jesú Krists frá dauðum. Lít í náð til Þórunnar Árnadóttur, sem þú hefur kallað til hvíldar þinnar. Í trú á þig höfum við stigið yfir frá dauðanum til lífsins. Styrk þá sem hér kveðja og veit þeim leiðsögn á komandi tíma, uns við söfnumst öll frammi fyrir þér. Heyr þær bænir í Jesú nafni. Amen. Bænir vorar felum við í bæn drottins og segjum: Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, til komið þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem við og fyrirgefum vorum skuldunautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen. Lofaður sé Guð og Faðir drottins vors Jesú Krists, sem eftir mikilli miskunn sinni hefur endurfætt oss til lifandi vonar fyrir upprisu Jesú Krists frá dauðum. Jesús sagði: Ég er upprisan og lífið, sá sem trúir á mig mun lifa þótt hann deyi. Af jörðu ertu komin, af jörðu skaltu aftur verða. Af jörðu skaltu aftur upprísa. Drottinn minn gefi dauðum ró og hinum líkn sem lifa. Drottinn blessi þig og varðveiti þig. Drottinn láti ásjónu sína lýsa yfir þig og sé þér náðugur. Drottinn upplyfti sína augliti yfir þig og gefi þér frið. Í nafni Guðs Föður og Sonar og heilags Anda.
Guði séu þakkir sem gefur oss sigurinn fyrir Drottinn vorn Jesú Krist. Amen. Í Jesú nafni. Amen.
ég var